El Instituto Nacional de Custodia y Administración de Bienes Incautados, Incavide, anunció la realización de una subasta pública en la que será ofertada una aeronave vinculada al conocido caso de narcotráfico denominado Air Cocaine. El bien a subastar es un jet privado Falcon Dassault 50, serie 190, año 1988, matrícula FGXMC, con un precio base fijado en R$95.200.000. La puja está pautada para el próximo 13 de mayo como parte de un lote de bienes incautados por casos de narcotráfico y lavado de activos. BC News NTTV.